Бүгүн бөдөҥ государственнай общественнай деятель, Саха сиригэр автономияны олохтоспут, саха сэбиэскэй литературатын төрүттээбит, бөлүһүөктүү өтө көрөр хомоҕой тыллаах поэт, прозаик, драматург, сахалартан бастакы лингвист учуонай Былатыан Ойуунскай төрөөбүт күнэ. Саха омугун кэскилин түстэспит чулуу киһибит 128 сылын туолар бэлиэ күнүгэр Ытык Күөлгэ пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Оттон биир дойдулаахтара чөркөөхтөр Төрөөбүт-үөскээбит, үөрэммит, муҥха дэлбэрийбит алааһыгар муһуннулар. Ыалдьыттар Былатыан Ойуунскай үөрэммит оскуолата өрөмүөннэнэн, иккис тыыннанан көрсүбүтүн хайҕыы көрдүлэр. Оттон тустаах үлэни Юрий Дедюкин салайааччылаах биригээдэ сайын устата ыытта. Эмэх сиэбит эркин холлоҕоһо барыта уларытыллыбыт, дьиэ үрдэ ардах хоппот гына аныгы материал көмөтүнэн бөҕөргөтүллүбүт. Чөркөөх түмэлигэр Ил Дархан Айсен Николаев дьиэ кэргэни көҕүлээбит акциятынан алта тутуу сөргүтүлүннэ. Элбэх объектары били хаҥардыы була була дии реконструкция бөҕөтө ыытыллыбыта тугу көрдөрөрүй? Ол ата биһиги уруккубутун, билиҥҥибитин, инникибитин сибээстээммит барытыттан тирэҕирэн олорон үлэлиирбитигэр, үөрэнэрбитигэр условия тэриллиитэ бу буолар. Улуу убайдарбыт ыйбыт суолларынан баран өссө даҕаны сайдыы суолугар, өссө даҕаны биһиги сахалар сайдарбыт туһугар үлэни-хамнаһы үөрэҕи ыытыахпыт диэн үлэлии хамсыыртахпыт.